Bhotani ngezidwesha lezi ngokukhawuleza khona nje umbuzo endifuna ukuwuphendula. Uyathanda umane uvela. Andikaze ndiwu-attend, but I think I've done a video before, a full video. But makhe ndingene emqolweni. Umuntu ondibuzayo apha into yoba intombazane engendanga xa iye yazakhela umzi, kuthiwani ke ngoku malunga nokuvulwa, uyayiva? Camagwini ilula bethunana. Intombi engendanga yawuphuma kokwayo. Ngelinye ixesha kaloku nexesha esiphila kulo, we are trying to avoid conflicts zobuhlale kokwenu no-brother bakho no-sister bakho nibe nicukene phaa. You understand? Uqonde into yoba ngelinye ixesha nawe uphinde uzalele ekhaya, ufune ukwakhela abakho abantwana ikhaya labo, kwenzela into yoba singadikani. Ayisosimanga futhi ayisosono loo nto leyo. Kodwa ke ufumanisa into yoba ewe ngoku sowulenze ikhaya labantwana bakho eli, ukuzibela ikhaya ngokupheleleyo kufuneka wenze ntoni, uyayiva? Because enye into kaloku ufuna ukuqiniseka into yoba noba ndinohamba mna emhlabeni abantwana bam xa ndibashiya andibashiyi ngxakini, you understand? Ngoba into ezenzekayo emakhayeni ethu ufumanisa into yoba kwakhaya khulu, you understand, which is le eyi-family house, family home, bekumele uba sonke sinebango kuyo. Kuyakwazi ukuthi xa bengasekho abazali ufike sibe sibanga. Lowo uhleliyo mhlawumbi ungubhuti wethu azabe nenkosikazi, bawuhamba abazali bafune into yoba kukhale isicathulo sabo ubana ngaba ngabantu abanenkolo eyohlukileyo apha ekhaya, you understand, babasindisiwe. Umzekelo, fumanisa into yoba abasafuni kwasiko elenziwayo apha kokwenu ke phofu. So uqonda into yoba hayi mani, ngoku sizahambe sichalaza sicela iinkundla for abantwana bethu uba sibenzele imbeleko. Mandizakhele mna, you understand, kuze abantwana bam babe nekhaya. But now how do we make sure into yoba elo khaya, you understand, linalo ixhanti? Umzekelo, akamnyamala mntu uvele phaa nimjongile. Iora bendisathi nina kanye, how do we make sure into yoba neli ikhaya siyakwazi ukwenza amasiko, you understand? Kweli khaya livulwe yile ntombi iimbeleko zabantwana, ndingabenzela abantwana bam iimbeleko zabo, ndingayenza intambo enkulu. Okanye kwamna ntombi le you understand, iphumileyo kokwayo, masithi mhlawumbi ndiyathwasa ke ngoku ubhuti kwakhaya khulu akakholelwa kwezo nto, you understand. Kuzawuthiwani ke ngoku xa ndizimisele ixhanti lam, you understand, phantsi kwekhaya lam, ndiyakwazi ukusebenzisa indlu le yam njani? Ikhaya nekhaya, mandithi umzi nomzi ulisebe likakhaya khulu. Even noba uyindodana, xa uphuma uselisebe, you understand, likakhaya khulu. And kwakhaya khulu akho kuloo tata, akho kwatatakho. Even indlu katatakho eyakhiwe nguye utata wakho ngokwesintu ayiyo yakhe. Ude athi umntu ongubawo kwaba ke ngoku basazi isintu, athi apha kulo mzi kabawo, omnye alilande emva athi kulo mzi kabawo omkhulu, uyayiva? Xa usakha awakheli wena, wakhela abazali bakho, uyayiva ke ngoku? Wandisa ikhaya, unabisa ikhaya, uyayiva ke ngoku? So uzawuphuma wethu unabisa ikhaya. Yenzeka njani le nto leyo? You understand? Uyintombazane, uzalwa ngutata wakho uZweldumile ongumtika, you understand? So ngumazaleni obviously, because okanye uzalwa intombi, manditsho umzekelo mawungabi rongo, uzalwa
phofu uzalwa ngumtika qha awendanga uhambe ke ngoku uyozimela umzi wakho. You understand? Uzawumelwa ngutata wakho. Ela xhanti kaloku ixhanti umuntu omexhantini ngumuntu oyindoda, ngumuntu onenqanqa. Ukuze ndiyibeke mhlawumbi kakuhle kucace ca. Unganawo onke amandla, ungaphiwa konke, kodwa nam njengoba ndiligqirha eliphuma izandla batsho abantu ndingunonkwenkwezi but andiyonto emaxhantini asekhaya ngaphandle kwala madoda asekhaya. Uyayiva ke ngoku? Nokubana ngaba awaba amandla asezantsi asemaqatheni andiyonto ngaphandle kwabo xa sisiye exhantini. So ixhanti lixhanti ngomntu oyindoda, nomntu olimiselayo ngumntu oyindoda. You understand? Lisende lakokwenu. Ukubana ngaba kasekho utata wakho okuzalayo, ngubrother wakho okuzalayo okwaziyo ukumela ixhantini. Ukubana ngaba unabrother, utata omncinci makazokuvulela ixhanti. Ihamba nje ilula ngolo. Kufika apha, kusuka kokwenu phofu njengamadoda nawo uba xa ezayomma ixhanti uthini? Uboleka izembe kokwabo. Ukuboleka izembe it's simple. Kukuthini? Kukusila. Kuchazwe into yoba ubani ucandelwe isiza endaweni ethile, ze ningambuzi xa ningambona apha ekhaya. Ufike kwesi siza sakho sitsha, kuphinde kusilwe kwenziwe isazimzi. Undilapha ubiza abamelwane, kwaziswa abamelwane. Umntu ngumntu ngabantu, kwaziswa abamelwane into yokuba lo umzume apha yayiva ngamajwarha. Ndenza umzekelo bethuna ngesi siduko samajwarha, akho nto endidibanisa nawo. Qha sithe qatha sona. Lo mzi ngamajwarha apha. Ze kuthi ehlaleni bayazi into yokuba xa kukho isisusa phaa kule ndlu yakho siye emajwarheni, bethuna sibiziwe emajwarheni. You can call your friends, you can call your colleagues in the industry, you understand, i-powerhouse, i-power ntontoni. Uyayiva ke ngoku? Abamelwane bakho ngabantu bokuqala okumele uyabazisa into yokuba lo umzi singamathile apha. Lo umntu ozakwenzela loo nto leyo ngubawo wakho. Uba akasekho ubawo, ngubhuti wakho, lisende kodwa lakokwenu. Ndazi noba ivakele na. Zize ke itshomi, you understand, njengabamelwane, kodwa isazimzi subashiya abamelwane bakho. Ummelwane esintwini uyinto enkulu, ngoba uzandiphikisa owazi kakhulu, owazi bhetere kunam, kodwa le into ndikhula ndiyibona. Kuyakwazi ukwenzeka ukuthi kuphela abantu kokwenu, kuphela abantu. Umzi ukhona wona, iindonga zimile, iintlanti zisekhona, ixhanti likhona, into kunayo akho bantu. Le nto ndiyithethayo yinto ebendiyi-experiensa ngoku. Ndilapha eRhawutini, kuza kuthunywa abantwana. You understand? Likhaya lisuka kwenye idorobhu, kodwa ukhaya khulu weli khaya senziwa phaa e-Eastern Cape, ukhaya welikhulu weli khaya yena usezilalini. Akho mntu indoda uba angathunywa into yoba ase ezi ndaba abantwana bazive egqirheni, exhantini, ngoba edorophini abanalo nexhanti. Uyayiva ke ngoku? Ummelwane uyakwazi uyoma exhantini. Ze nimphikise. Ummelwane uyakwazi uyoma exhantini. Njengoba ndingumkhonjwa mna, angafika ummelwane wam ongumbathane. Uyayiva? Akho bantu ekhaya, nantsi ingxaki ikhona. Afike utata wasemambathaneni azichaze uba mna ndingumthile, ndizalwa ngubani nobani nobani. Yilaa nto ndithi ubumelwane bubalulekile. Yiloo nto sisazisana, sazane singabamelwane, ukuze mhla ngengxaki utata wasenext door akwazi uzosihlangu. Anithi uzawumela amasiko ethu. Into kunayo kukhona ukuchaza, ukuripota into yoba mathile apha phakathi kweli khaya lenu kwenzeka oku ngoku, abantwana benu bayasokola, khani bahlangule. Ndazi noba ndivakele na camagwini bethu. Limiswa ngebhokhwe ke ixhanti. Loo bhokhwe iqhutywa yintoni? Abazali benu. Awuzenzeli, awuzibizeli itshomi zakho ibe yipatyeni.